Alah, abih san ari den baputa-puta ka nyak kini. Ah, TV nan ilang. Ah, sia nan nyusuik sahari di den. Kama ka den cari TV nan ilang? Ah, rumah ni. Satu kali kamu buat begini. Ken! Kan. Oh, Ken, ah! Ah! Deh, pagi baru den ambiak lah nasi ka sapinggan lah, ka sapiriang lah. Bareh abih. Abih bana bareh. Iyo, abih. Anak kopi je lah, ka sakarek jadi je. Kalau diumbuak di tu salalu. Gulo abih. Abih juo baru. Iyo. Eh, bana caro iduik dek itu abih sado mah. Uda kan lah duo ari ndak pulang, Da. Ndak ado pitih juo ko, Da. Yo, bari-bari juo. Itu kok kamari den pai makan, litak paruik den ha. Nah, capek lah ambiak deh. Iyo. Den ka pai dek ya. Bareh tu lah ndak ado, Da. Lah abih se pitih nan den agiah tu. Bulan patang den agiah pitih 50.000 tu. Ondeh mandeh, Da. Bulan patang Uda agiah 50.000, lai ka sadang sado alah naiak kini, Da. Andak kopi ke lah agak sakarek. Jo gulo-gulo tu ndak ado. Eh, andeh bana caro tu kayak itu deh. Ndak ado den, cek lah, capek lah den ka pai karajo ni, ha. Ko dulu cek lah, ya. Eh, ndak Uda sia bisa mangamuak ko kalau model iko carito no, Da. Ah, barangkek lo Uda dari siko lah, yo. Alah duo ari Uda ndak pulang. Kini lamak se Uda minta-minta makan. Ndak amuah ko doh. Ha, baok, baok pakakeh Uda sado alahnyo, ha. Kuat. Pusing pala Barbie dah. Ha, pai bana dah. Ha, ha. Ha, ha. Bakiro lo Uda leh. Pai. Abih sayang ni kata. Batua je kecek rang gaek-gaek. Kok babini ang jan dibawo baju ka rumah bini sadonyo. Tingga ndak salai di rumah andeh. Aku jadi, deh, andeh. Uda ni. Pai lah. Pai lah, Da. Awak babarahnyo, Da. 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 Ah, saru ni. Dek, Da. Awak babarah, Da. Pai, pai, Da. Baa saru ni ko, Mak. Mak. Mak! Mak! Kama lah ka arah dia dah, kan? Kama ka den tuju? Tu kama angin gagiak tu, lagi se den paing. Sia den ka mangadu? Sakalian nak ka mungkin. Ngadu ka mamak. Mamak ndak setuju. Nan bungkuak dimakan saruang, nan bengkok dimakan tali. Titian runtuah jikok barakuak. Bacinto dalam bacinto, babini gak tigo kali, sero rasonyo. Ai, ai, ai. Beko kalau ndak ado padok, ah. Ngari pakak amuah, paneh-paneh iko surang. Kena kaitan iko lamo-lamo siko. Jangan ka guru tadi. Hari ni tibo je iko. Lah kabua mandang. 11 hari. Nasi 81 aja. Ah, indak eh dah. Ah, ciek eh dah. Alah, ka caru belum tu. Lamo-lamo dek iko, ah, mauruih kartu kuniang ni ko sudah lai. Abih manih sampah nyo buang, kecek tabu ko lah deh. Ako tabu bisa gitu nah. Udah nyo makan sapalahan lai. Kok ka mamaknyo ko lai. Itulah ragak dah kini, baji ka den tu. Iduik cinta mah. Don't be shy, don't be shy. Ya Allah, baru sabanta ini kita. Terbagar dir gedai, terbagar dir gedai, dir dudai. Agak eh. Bagak-bagak balai. Ulah samo lah, suo-suo caliak se filem Midun dah tu. Galeh kain ang. Ko ndak galeh kain ni, Gak. Barek masalahnyo, barek. Salah aja lai. Ha, baik, baik. Ndak kopi ge lah sakarek. Ha. Dulu abih. Os. Eh, iya. Yang bini dia sana 40 ribu, iduik dia 2 bulan ni. Apalah kakak, kasihan dia minta tolong. Ka mamak ni ka mungkin ya. Ang lawan je ka den. Baru kanai usia sakali tu lah, alah kanai mental lah. Den ko lah ampek kali usia yang slow, kira je. Oh, iyo, slow tu ndak bisa slow tu dia. Eh, iya, dulu ada ciptakan yang pada awal tu. Awak lah kan yang tu padusi. Pantang den lah. Ba caro dek andai. Caro. Caro batamu ya, apak nak mamak ah. Eh, ndak talok den kini lek. Ka mamak nak ado ah. Tapi den dulu mah satuju mamaknyo kah? Ah, ya, den cek mamak awak. Ka bana lah den. Cayo se lah ka den. Ko den lah sudah, bacatuih nyampok lah den janjang. Oh, ndak. Kalau di den ndak ado kusuik, ndak ka salasai den. Bang, muruah ka mamak ah. Ya, ndak bamuruah tu, batas den dak mamak. Yang balik dalam sahnyo. Paru-paru ah, den tu ah. Ah, tu kicing kang. Maknyo datang mamak awak. Kos lah lu. Kamang ko deh. Ulang tolong deh. Ai, masalah kecil salah itu. Babini urang, babini awak, urang babini lai mancari, awak babini parangai indak. Ah, kama kamanakan den ko. Pai honeymoon yo. Bulan madu kaduo lai ko ya. Tapi bahagia sajo ko, liburan ko. Maksudnyo kalau liburan kan itu ni kuncinyo. Alhamdulillah, yang aman-aman jo keluarga kan sanang jo hati yo sabagai mamak teh. Nak bisa awak mambantu, setidaknyo mancaliak-caliak sajo. Nah, ko dikecek lo mamak ndak batanggung jawab iko. Lah sudah, kamanakan babini ndak bacaliak-caliak, ah, mamak lapeh tanggung jawab. Jadi mau caliak ah, itu jadi kunci. Alhamdulillah lah. Tapi barasil jo mandidik kamanakan. Babini urang, babini awak, urang babini lai mancari. Salah, cuma salah ngada ka den. Ko sanangnyo niang. Den ka manyalasaian. Kalek ka manyalasaian masalah panjo jo bini. Huh. Elok bana Kalek. Awas, Anjo. Angkeklah telepon Najul. Kama lah ndak pulang-pulang. Alah 3 bulan 2,5 hari. Agak sakik lensa. Ayo, Najul ndak pulang. Alah, ayo, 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 lagi, lagi, entah nampak tangah tadi. Manangih lah, manangih. Najul ndak pulang. Jadi, alai ndak pulang lah. Litak paruiknyo pulang lah. Iyo, litak paruiknyo. Abah usia ndak pulang-pulang bagini lah. Abah usia udah? Iyo. Eh, iyo, jak sahari ni kicil leh. Indak cinta ko mah, Najul, pulang, Najul. Ni kicil, kini cari picik, karaju udah ya. Lai mah kecek tak kato. Nanti mangambok lo. Kok musti bagarah-garah yo. Tolong suruah pulang. Kok dia manyalasaian itu jalan kalua cieknyo. Bali racun ciek surang. Eh, tu mati. Apo masalah? Yo ndak namuah ketu-ketu, sia ndak manyalasaian masalah tu. Batamui mamak mu lai, eh. Ndak namuah kalau lah usia bia laki tu, ndak namuah sasa pulang sajo tu. Bajapok udah apo ni nah, kalau caro adek, eh. Eh, wah, kakak tu udah kalek. Nak yo, yo pulang udah panjul tu nah. Itu gua sasa malambai si bibia dabua tu mangicek, pikia je lah mangicek tu. Awak lu nyo berangan. Dah kalek. Tantu je lah. Kok keko masalah lai ndak barek bana. Ko inyo laki bini nan pakak nan surang. Bini. Ha, iyo asa malambai se mangicek. Nan laki, nyusia dek bini. Ndak lah pandai mambuek. Mano luruih tabuang, pai se dari rumah. Itu masalah yang ndak salasai. Kalau dikalek, ah. Itu nyo tu. Akan banyak Banyak masalah. Beda jo urang lain, ado masalah yang bisa diatasi. Kalau kalek, urang bamasalah bisa batambah masalah. Pajo, pajo. Gila bodoh awan lah. Tamui mamak je tu. Tamui mamak. Tamui mamak. Alhamdulillah. Kamanakan lai aman-aman di keluarga. Kamanakan Sinan lai aman lo. Kamanakan nan di Linggau. Kamanakan nan di Maninjau. Lai ndak ado masalah. Kalau awak mamak tantu mancaliak kawan Tuhan. Manyilau kamanakan. Kalau kehidupan tantu inyo manangguang surang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Kalek. Duduaklah. Ah, ambiak dah suruah, Mak, ah. Lah lamo ndak, ah. Lamo 3 bulan ndak. Ndak. Ni sehat, Kalek? Alhamdulillah, Mak. Urang rumah, Mak? Alhamdulillah. Eh, aman-aman sajo. Aman-aman sajo. Anak sehat? Eh, batua lah ni, Mak. Paralu lai ndak ka bidan je, yo. Ko angin a mambaok Kalek kamari ko? Ndak ado, den lah dari lapor tadi tu, ah. Yang putra ndak ado, tidak karajo, ini pi libur. Oh, libur. Ado akiak ni, ah. Akiak jadi ko? Akiak hari ni, ah. Kami lah. Eh, eh, gaek. Selasa etong sehari. Ah, iyo, akiak ni. Oh, iyo, akiak elok karajo dia. Ah, kaba ni? Den lah Jumaik Minggu den lah libur karajo. Ah, kalau kaba Kalek ni ko? Ado kaba baiak, eh. Ah, namo etong-etong ni. Iyo, kamanakan. Awak ko kan mamak kan mancaliak-caliak kamanakan. Iyo. Ah, kehidupan rumah tanggonyo lai aman, tentram, bahagia, sudah gitu. Iyo. Nah, itu karajo mamak itu. Kalau ado masalah, beko tantu awak akan menyelesaikan. Bisa diselesaikan, diselesaikan. Iyo. Diselesaikan secara baik, diselesaikan secara baik. Musyawarah nyo pakai jo mamaknyo. Tapi kalau indak, dicari pulo jalan keluar. Iyo. Lai mak kontrol, eh, kamanakan mak, ah, lain. Nah, kalau itu insya Allah lah itu. Oh, kontrol tadi? Lain mah kontrol tadi. Tadi ka ma kontrol tadi? Ka rumah si Rek tadi. Dia pai libur. Bulan madu. Sia? Fadil, itu si Rek. Oh, kok tahu nyo pai libur? Mari kunci, pai libur. Malah, Lek, rancak tu. Lah manangih-nangih si Rek tadi nah. Manangih. Panju sudah di den di pos ronda tadi manyandang sarong. Tu. Baju si dalam, eh. Tu dah pai libur je mak mua dah. Si Panjul? Si Panjul alah mangadu ka den tadi. Ha. Ha. Nyo baseboh jo si Rek kamanakan amak. Kan iyo kecek amak dulu. Ha. Mak ndak setuju inyo dah. Ado di si Panjul mak ndak setuju den, Lek. Ais, si Rek lah manangih-nangih dari suo den. Nyo tangan dek laki, eh. Nyo tampa. Indak nyo tampa lai, nyo tangan ni. Kau ni ndak mano-mano, Lek. Eh, iya, iya. Dia kok buat pin tadi dia rekam ni, indak manangih dia. Ya, kau den. Ni lapor kau dia tadi ceknyo. Itu kecek kamanakan den, Kang. Iyo, gara-gara tu den. Nyo minta kopi. Tu lambek den tibo ceknyo. Nyo tampa. Ah, di ma si Panjul tu kini nampak dek ang, Lek? Di pos ronda. Di pos ronda tu nyo duduak? Iyo. Masih di sinan nyo? Masih di sinan nyo. Ah, kaco rumah ko ndak nyo pacin di sinan tadi, nyo pacai tadi di Panjul tu. Astagfirullahalazim. TV, Mak, woi, baku dah ingat. Ya. Ingat lu. TV nan Mak bali dulu, Mak. Hah? Kan tu TV yang 4 lenci tu, ya? Ya. Ah, sudah nyo jua di Panjul kiro. Nyo jua lu tu? Nyo jua di Panjul. Sepeda buruak tu? Abih nyo timbang. Nyo timbang, Mak. Turun, iyo, turun kini kali. Dah, dah ado masalah, dah ka salasai di den. Nah. Batambah masalah ang Jul. Mati lah. Run. Run. Berarti masalah den kan lamo lah deh. Tanang utak den nah. Indak den lah betul-betul. Panjul! Wah, ang yo ndak ado sitik alah ado Panjul yo. Ha? Manga, Mak? Kalamak diang sajo. Manga den? Batampa kamanakan den. Ndak ado. Ndak ado dah nampak. Indak ado. Majaleh den ndak setuju jo ang dulu. Ang batampa. Ndak satu. Model tu banang den. Inyo mau TV ang jua. Indak ado deh. Apo nan ka indak ado si Kalek mangecek ka den? Baraso kamanakan ang tampa. TV ang jua. Baju den tampa. Ah, kaco ampiang pacah lai. Dak ado saketek alang bagi nasi, bagi makan, bakurehan tu mah dah. Jadi ka lamak diang tu, Jul, Jul. Lai deh magihnyo nasi nama. Ah, ah, kalau lai diang, Jul. Lah, cok ni kecek, kan kalau ang dak nio jo kamanakan den lai, ah, caraian. Ndak ado den. Tampai-tampai kamanakan den. Jul. Ndak ado doh, Mak. Ndak ado model tu doh, Mak. Apo ni ndak ado? Kau bara kali kau ditampa, yo? Ndak ado doh, Mak. Apo ndak ado, si Kalek mangecek kau ditampa duo kali gitu nyo. Ndak ado, gai model tu doh. Mak. Jangan, jangan, Mak. Si Kalek. Deh, andeh Kalek ni. Ndak ado model tu doh. Iyo, nak mausia deh, Mak. Mausia, eh, Mak. Kecek sakali ang tampa nyo. Kalek tu bodoh. Ndak ado doh, Mak. Dangalah, Mak. Tibo jo dah Banjul, Mak. Dangalah tu. Ah, jadi baa masalah? Siko duo, ah. Adeh. Ndak ado dah Banjul manangani Raik doh. Jadi tu, Raik emosi, Mak. Tu mausia dah Banjul, pura-pura. Kiro e bana pai. Oh, jadi kau pura-pura? Iyo, manggertak se nyo dek emosi dek, Mak. Mancari kesetiaannyo. Iyo, kiro iyo bana pai. Ah, jaleh ang tu ah. Bini ang tu jo manggertak ang se nyo tu. Iyo, gertak campak baju den kalua, Mak. Inyo pura-pura. Akting. Tapi labiah filem akting. Ah, tu jan ang karajo, ang karajo jan manjek pado tuka lai. Ndak manjek parabola lai doh. Yo, ah, karajo den, Mak, lai. Cilok parabola ndak baa doh. Eh, cilok parabola. Mancari parabola ndak baa doh. Oh, mambueknyo lai. Ah, mambuek parabola. Yo leh, Gurat. Kau jan model tu jo. Jadi, Mak. Kadang nyo dalam masalah laki awak bagai. Awak pura-pura ndak buliah model tu doh. Kalau ado masalah saketek, itu sampai. Jan dikumpu-kumpuan model bisuak, lah malatuih itu baru ka tahu. Jadi, Mak. Lah. Lah. Sudah salasai, Mak. Lah, lah salasai namo lah. Sudah buliah pulang. Buliah pulang, Mak. Hah? Pulang buliah dah. Ah, taragak lah. Pulang dah. Bawa baju den, yo. Hah? Ka kamang lai? Den badan lu. Manga tu? Urusan ku kan lah sudah. Lah. Den urusan den jo Kalek tu sudah lah deh. Oh, urusan Kalek. Ndak barubah ni ka den mah. Oh, iyolah. Kau tibo laki kau tu, ah, tahan kopi. Jan minta piti-piti lah. Ah, ni ka sawah lu. Kau pulang sinan leh. Dah, dah, pulang salah. Nah, den kawan kau pulang. Sama kau lalu, dia jatuah kau sekolah lalu ah. Cinto dalam bacinto. Apo nyo? Ang salasai namo masalah gitu deh. Masalah, ha? Yo, ang kicek en. Den kicek, den kicek masalah ang deh. Yang kicek en, den malapeh bini den malokok, malampang. Padahal ndak ado den malampang deh. Tu nak manyalasai masalah den namo tu. Ni pangan mamak deh. Nyo bungkang, nyo lapeh den. Sia bungkang? Mamak e lah. Lapeh ang? Iyo. Hei, apak-apak jo ibu-ibu, ambo ado carito. Carito tantang mamak nan jo kamanakannyo.